No duluk po tare yo wa. Dém koli kap gítakbong tel pukuri topé. Ngo barika dokké dukan abangko start to nolu kidungaipé. Ngok né taniém kulibito. Karon ngo ajak bigodak bukum sémpé dudak émna bém ngo ngoluk dolu. ভাই কি আনিব? মাছ আনিব, odokké customer ভিৰ kato ido bulu. আৰু ৰাইজে মানে customer জ্বলা চনা পাব, appíng পাব, ido ngokké né tani odokké dukan do dunggapdak. বাৰিষাত এইবোৰ কৰি খাই আছো বাৰু। আৰু স্কেনাৰো পাব ইয়াত, স্কেনাৰ কৰিও মানে ল'ব পাৰিব। চৰকাৰেতো nolum চকু মেলি নাচালে। ক'ত চাব ইমান বাৰিষাত? ৰাইজ এনেকে ৱাইডত পাইছে আৰু। Mane, sémpé mogela ngolu lamtém gígísapénam bidung, sém passe billa nu kato raila. Metekang nama toli nande. Ngolu sémpé kangkíta meteka tolilo, sémpé ila nu ngolu. Namaskar guys, kumríksudung, aku léko ngok Biswajit Vlog YouTube channel sopé. Longkupakké ngo video léko siné bilama pildung, barika ngolukké bohutu somoisya agbarigol ngoluk jega sokké. Agbarile buli émna lupaye, kapé émyémílo ngokké mobile sé ajak current-or problem ba édémpé ngo direct charge do, ngokké kiba eta battery board-টো বেয়া হোৱাৰ কাৰণে ngokké battery problem আছিলে, এতিয়া বনালো বৰ্তমান। Odokké ngo barika dokké dukan abangko start to nolu kidungaipé, ngok né taniém kulibito. Karon ngo ajak bigodak bukum sémpé dudak émna bém ngo, ngoluk dolu sé jihetu dukanor kunu na, mane ekhonko sin kamang, édémpila ngo dukan, গেলামালৰ দোকান এটা bém খুলি দিলো গৈ, যাতে idongkam কিবা এটা কৰি খাব পাৰিব। Odokké ngotu বিশেষকে bukum do dumange, ngo ইফালে ইফালে খেতি বাতি কৰোঁতে বা dukko pago YouTube channel émna gígodo সময়টো নাপাওঁ। Édémpé kalok bém idém kulibitak bém, odokké ngo prothom obosthot ajauko luyir pai kapé kapé kopénamman ba ngo mal kídém ladak no. Odokké বাৰিষাত এনেকে চলি আছো, odokké okokom parak ju ajauko léngkan bipé ngo. Gulo customer bulu gíyadung. Iya, odokké bí Sonjay sé bím su dukan bím khulidak. বাকী খবৰ এটা nolum দিবলৈ ngo পাহৰি আছো। Ngolu Mintu bulongko mane ajang nggong kinkabo tu, jihetu édémpila bedding tala yubla dumílo na paleng tala dokké bí lek lek age kele sudak, odokké yabu dédém pajak tareka, bikhekkai yop léngkan bilama pidung. Odokké pupu bulu, ida bulu, atarém bulu, rakhap gíra ida bulu. Iya, kapé odokké, méporang né su dukaném iro palang? Customer pura. Anin so pangkang kung no? বাকী গেলামালৰ দোকান আমি appíngé kindagei bong, চেম্পুবোৰ থাকে আৰু petrol পাব ngoluk dolu sok tani bike dungné kídír কাৰণে, আৰু মিঠাতেলটো মানে already পায় odokké, আৰু গাখীৰ পাব আৰু appé bulu, আৰু লগতে ৰছী, মানে নানা ধৰণৰ আৰু মানে édémpé kulibita, odokké tani bulu gídak, odokké ngoluk dukan dé idé bona, idokké baire lok gílenna, élé kabegé dupé, élé bulu appém bulu magel gídak ko ngoluk dolung kulé sé jihetu, erali appém bulu padak. Idé odokké bí beserai longkotu video léngkanka. Odokké aku barika do somoisya kídém pé ajak kalang ko ngo video. আৰু গাড়ী already আহিলে, চুপাক গাড়ী বজাব লাগে। Odokké supak এইকেইদিন কাৰবাৰ কৰি আছো supak, odokké আকৌ guys, দোকানৰ বজাৰ অলপ ল'বলৈ গৈ আছো, বীৰবল গৈছে আৰু আটাইবোৰ গৈছে, গোপালো ড্ৰাইভাৰ মানে। Odokké. Hello guys, মই মাছ আনিম। Odokké ভাই কি আনিব? মাছ আনিম। মাছ আনিব, odokké customer ভিৰ kato ido bulu. আৰু ৰাইজে মানে customer জ্বলা চনা পাব, appíng পাব, ido ngokké né tani odokké dukan do dunggapdak. বাৰিষাত এইবোৰ কৰি খাই আছো বাৰু। আৰু স্কেনাৰো পাব ইয়াত, স্কেনাৰ কৰিও মানে ল'ব পাৰিব, লঙাপা পাব দৌৰা দৌৰা দোকান আৰু ইয়াতে ngolu supak বজাৰ কৰিবলৈ গৈ আছো আৰু মানে। ব'লক, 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 ব'লক। Supak odokké ngolu gíye আকৌ Dergaonlok diesel petrol utai kam gídak. Supak odokké auto dém duglen dan na lamba majodi sokké podong খুব মানে পুৰা দি আছে দবা বৰষুণ আৰু মানে odokké Birbal ngo odokké Upal. Hi. আৰু লগতে ময়ো এনেকে পুৰা বাজি গৈছে আৰু টেম্পুত মানে একো শুনি নাপায়। একো শুনিয়ে নাপায়। आराम पे गया है भाई, आराम पे। আৰু podong পুৰা হ'ল gídak মানে। দেখিছে আৰু পুৰা পানা পিলো দেখাছে। Podo airupé bisam besila tempo ém sin dugla tomang mane auto sém dugla tomang édémpila, diesel langkap gínan okai kérém mane lamba daki pénam pidung. Birbal bí lamkubo gíyangel basi kangbel karon dakinana kíle dung mane Upalung hoigan na mane yampa dakka sulu pénam pidung olokké pura sare abdang mane katok podong supak sin madan mang mane. Katok ngoluk dolu so supak menjégém sogo sogol dupénam pidung, sagoliyém sogo sogola mane ogap kouém pamala belek belek jegalopé duluk pénam pidung ollung koki supak ngoluk oupé katok, itín sagoli supak sém okolo rakiyén. Airupé omoisang ngoluk jega kílísé jikola, odokké airupé sagoli abak oné kírokké bidémpé omoisang sagoli tu appíngé kindak ollulo sama, odokké supak idémpé josa josal gapénam pidung, odokké supak idémpé, tel pisaring abal kodung ngolukké tolo oubí sagoli kídém rakila dudak, ngolu jihetu ukum sok kam kídém modak, odokké supak oubí olluro kobom na gíbat dakbong télé guhaliyém ngolu bitun tollung lai pébong, odokké supak gídakbong. Bye bye. Supak ngo dung katok, bur talelo. Supak sin ngo bur talelo gígol dung. Ngoluk dolung sok kéna, aipé osubidal porildung, idé kakípé kamé, buluk kolopé aigamé dak, kintu buluk kolopé, élé side olopé gíko langkumala barika so, idé taniyém sin topumang ngo kintu bur talo so supak sal dung, émpé mollung. Mumai képang né osubida dun? Osubida, idé bulu bom osubida dun. Gíkopé, dolong sé mamulo kau gíkoi. Dukan pé bulu sin gípé osubida? Dukan pé gípé osubida. আৰু কি কি অসুবিধা আছে? Appíngé osubida dakbong to, émdagom ere bulu main surakbong aru. মানে চৰকাৰক কি বুলি ক'ব এইটো লাম্বা sok lega? Moi sorkar mane ubirangko biblagi dagi lamsa sok lega émna ngo luduna. Mane sémpé ngolu bosori dolong mopénam. Tapa dolong émna dolong. Bosori mane sémpé assa bidar ngoluk jega so. Sorkar ngoluk mane ubira eta dibo lage. MLA ngoluk gígel kap lagi dak. Mane sobhapoti gígel kap lagi dak. Ida jega sé ngolukké sémpin lamté mane sémpé biyak bomna. Barika so ngolu odokké appíngé gídum gídum sula mépé, omanpé solila émna ngolu okai buluk, osubida namdém kanggela ngolu okai agboraito, kapidak ji please comment korila appíngé ulangka.